Ass-agi ffɣeɣ ɣer tmazirt, ad dewwareɣ akk di tmazirt, umbeɛd ad dewwareɣ akk dinna. Iwa yiwi akk leḥciwec-agi akkelli, umbeɛd nniɣ-as wellah ass-agi ad d-geɣ ciṭuḥ n weɣrum n leḥway. Yenna-yi-d lxaṭer-iw, yerna wi akk tizegzewt-agi, ad nprofiti meqqar tafsut. Wagi d wazduz. Tagi d tarnast, kkseɣ ciṭ tarnast. Kkseɣ nneɛneɛ. Xeyḍeɣ ciṭuḥ n ṛumana mezzir. Wagi daɣen d ifiggu. D ikesbar. Mejjir. Wagi d tiffaf. Amezzan i Leqbayel, tuɣmest n temɣart, afriwen-nni n nneɛma, taẓudla, taẓudla-agi ḥemmleɣ-tt d la salade. Acu nečča zik-nni, taẓudla-agi d la salade. Isem-is lmeɛdnus, wagi daɣen yelha mliḥ mliḥ i ṣṣeḥḥa, yettṣeffi idammen. Yebṣel, wagi daɣen yelha, lebṣel. Wagi d acriwen n tɣeddiwt, aẓegḍuf, tasmumt n yezgaren, ccix yebquy, ad naweḍ arma d sselṭan n weɣrum n leḥway, bibras. Wagi d sselṭan n weɣrum n leḥway, bibras. Rnu-d ar ɣur-s yebṣel daɣen-nni, mi netta daɣen-nni yelha. Wagi d lewzir-nsen. Wagi d bibras, wagi d sselṭan, wagi d lewzir. Atan ad ten-nessired irkelli, ad nesseww aɣrum di yehna Rebbi. Atnin tura leḥcawec-nni han uraden irkelli, han gezmeɣ-ten irkelli. Ur d-nniɣ ara, yella dinna 21 ṣṣenf, les plantes médicinales-agi. Yella, rniɣ-d amẓuɣ n yiyef akked tbidest. Tura lukan sɛiɣ awren n temẓin, neɣ awren n yirden, neɣ awren n ubelluḍ, win ad s-xeyḍeɣ. Puisque ur sɛiɣ ara, ad s-xeyḍeɣ awren-agi normal. Acu ur ilaq ara awren ad iɣeyyeb yeḥcic-agi. Ilaq cwiya kan n wuren, zzit uzemmur, cwiṭ n lmelḥ, ad iffeɣ iman d aɣrum, yelha i ṣṣeḥḥa. Ufan ad nfaṛes tafsut d yeḥciwec-agi-ines. Tenna-yi-d tura akka yiwet deg yelli-s ɛemmi, commentaire di lxaṭer n yemma Zayna. D ṣṣeḥ, yelli-s ɛemmi déjà, susmeɣ kan akka, déjà t-id-ssewwayeɣ, d yemma i d-smektaɣ. Di lxaṭer n yemma. Kem iṛḥem Ṛebbi a yemma, tḥemmleḍ ad tessewweḍ akka deg uɣerman, yerna ad tsekkeḍ i lɣaci, win d-iɛeddan ad s-tiniḍ ṛwaḥ ad teččeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a yelli-s ɛemmi, di lxaṭer n yemma. Nekkini jemɛeɣ-t kan deg wul-iw, kemm atan tenniḍ-t-id. Win issnen yemma ad tt-id-tessewweḍ ṛṛeḥma. D'ailleurs, kerheɣ ad d-ssewweɣ leḥwayeǧ i tḥemmel yemma. Ḥemmleɣ ad t-id-ssewweɣ, xaṭer smektayeɣ-tt-id. Akka. Kem iṛḥem Ṛebbi a yemma. Atan uɣrum-nni yewwa-d. Tura ad tɛeddiɣ, mi yewwa, ad s-smireɣ akka zzit uzemmur sufella. Hadi. Akkagi, ad t-isew kulli. D'ailleurs, mi yehwa-yak ur s-yessin ara. Voilà.